welcome back my new vlog. Gen norok jotun lam sugo ani YouTube channel o. Gen norok bahai tongbai, kaham de tongbai. Hingga ang tabok phungai kisa kam rok pai surong thangka ani video khalainani hingga norok nai tongdi ani vlog no choyasa. Norok no phungnai ang tini tamukai biang thanai. Obo ongkha wak ni bagai bujon oro tongo khaklu khakloi wanchui hingke tai beros tongo potol tongo mairong kisa rijak ke bono songnai wak rina charina bagai haino muirok waste ongoi tongo chinaro hingke mane nosto ong tongo kai obo nosto ong thangma sila wak rong song charu ano hine ang haike khlaika bongno songoi wak rong chari senai han mama ke tabo la thakong sa to ye tok rugi tongo o tok mang ni khajaga bo tini bini pharatan nai pharatan nan baga bo tok paima balukha hinge tanjai hinge somoi maya hinge tini ke tanai rinai hinge bot o tok rong mai rong rimani se o liar tok mang ni tongo borok phai cha hinai wapi kaisa na oi oborong no rugi tongo bui tongo hinge angka bongno naye video shoot khai tongo bini akolonga hingga ang tabo muya senamoi tongo mia pai tu mani bazarni hingga bam sariko songjanai abo ka mosorok somrok pujarina thanai rok langnai or thangoi songje phainai hingga friends jong jengka tabo nok bisinga mamani motarinan bagai bono phimi tlang thanga je motarina thanai rok khaya sak sung nong ni ma nokhori hino hingga tabo sung nong dokar khalai nok bisinga chopchak laijak achok lai chamin chalai tongo chung bini baba bai bo bazar thamani mama chamin pai tubu hingga baba chaga diba notang khirok himde nadi chini bodyguard la sogoi sekang gari ke sabuni sido je phungni siming oro himde mama totoi thangka totoi soika totoi nari frik di bin totoi nari frigo bin totoi ke khari thangka saka opori frigo jeng tak thanglai tongo otek lama saltung tongmani 사적 맞아는 검사는 뭐막 강이 꼬다 맞대가 맞던가 네 산딩하다 tamo bubar sido bo ala bumong baya nara sabo saiman obo obubani bumong kisa na comment khai sabai dio bo tam bubar bupangga ma hai bere layo tini ke kisa tem mang khaba hinkai kisa para bere layo para onek chen songai thangka yang phaising onek phaya palukang buria kolom jakha papa sini bodyguard taibo kolom jakha hingga jeng taka kisa nogo habu nokori pheke kisa asuk laye taka nogo thanai mai nokor ka bibe obra ola mai nokoriya ko kun jaga se mai nokoriya ko jar sin ora no mai nokor man prothom no phai taklai ni tai kun jaga mai nokoriya ko wah putu bujan posi ani cerai khatarnak ora kal lamar kine kira khumrok kaijak সবাই রকাইজাক হিংগে আনজারেkai মাবারে হিনা আরাম নাগজা নাগেদি লামা হিমতে কোন মসব নাইগাদি পুকুর দমা পায়া কুচু দেখেন খামা দেখেন ওয়াও ওগারি সুপার হিট অন খাবলা আবার নিম্বু ফাংশন খানাবলে nuka nina amar nono khoge berai tongo ya sikok nuka tai kisa sakaron diba o muya no sirom di hinno tai kisa saka tai bu saka rom di kala ya chung rai ja sak mai no are o saka de rom mai pot khaya
Sikok, tadi pura pun sikok. Nong pun budi rugi yang mama. Oh yang biang, yang sinok, yang siang, yang sinok, oh yang nya, oh yang saya. Tadi, tanya, cuma yang saya, tangtung bah, babat. Toh, orang mereka mau haplok maya sudah. Hingga angta bu ganti noka baca jah, mami songai tongo, sini noka tini tam mui songkan nong na purung naya angta bu, norong nai tong di. Abo hingga hub ni sobai bai, mui cingriwe kutok. Muya khaklo borok hasing bulai riwe gut chakhoi mama ni bagai sobai rojak al songjak sombas rijak oro hingke tongo khama yokjak tabakan no kotoro phatika bori masano nainani tama hingga friend song tini ni blog video angoro no mathak sinai hingga norok jodi sani video no chajak hangga ba like khedi share khedi comment khedi hingga last subscribe khedi hingga jotono no hor kaham tata